Jama na je shi tukpa ina daga tukuta bayele ya tse de ide ku shiri ya ina na idai labe ayeti ya dandan dandan to zane ide jojo nye nupechi ikpeti numpio na ba ni ide ku shiri na ilala lo dana bana DJ TMS wọn ni èèyàn wọn kótó eni bimi numpe na ba ni da biyun yi mai alada mana to kafa na ayu ga gan wula jama'a jin sallama. To, salamu alaikum jama'a musulmi, to jama'a na fici bata so sunami dai waye DJ Tauhid zando ikpe ga TMS na daga party yo sai ga wa ma. So sunu gata iwa ni dona mini eni na shi we kona zando ci ga eni to fi moto ne jin kinu pio na aga lalace a ci ga ejon aga egin zagi na shi jojo be eniyan enyanya eko ni be na zando ci ga lalace ejon lalace yo kashi mini dadanu pe nga e shekun. To etunya fi na yelo to eni na ji kona mun ji lalace yejan mai lalace zagi yejan endo na ga de ga ji pata na mun yi ke katun ya egbon ya zangi na so mun je ko lalace yeji biya ya pata zagi ji endo na ga de ga sa pata ko jan ga nan ke katun na nga ye lawo zangi jo mun je ali adona na ilona. To kowa ga yayi wode ni wonworo mana gitakagi na goyin ezaja shitupaya na wode dabo gbani kashi wunla donbo. A ci ga mi de ni dabo na ezaja shitupa wana eni ci ma wuyi tin zagi na so ye gimi ga mangi na eti ga ntugi jo nga ye jo iraji ntugi ka tuntiyo keno na je lolo be ngba ni na suna eni ci me ga dawa baza a gabe gan wagi zagi labutun ya gabe gan wagi. To jaman shi iwu taki no laya eni woro na DJ Tauhid mulati ya gba nina eni shi ko wa ku iwi jaman shi awo tun de dina wula lauti ya na. To a ci ga. To eni shi kowa luwu zawangi shi yeti kem na de wuku eni shi kona kafin kicho so dan miniya eni na boye bono ga shi dole ani ga katun a ci gbegben a ci ga eni ba e wen lawu zawangi jo. A ci ga nga basu ko me go ko zangi degi adeba shitupa kenono na short you. To jama shi lugwa shitupa ya eniyan DJ TMS nu sese wagan wala tiya gba nina. It is DJ Tauhid on the mix. Gabe gawage, gawabaza gabe gawage, gawabaza gabe gawage, gawabaza gabe gawage. Oh, olabatia gabe kwota tinzabe, ochipata maoje gwawa. Gawabaza gabe gawage, gawabaza gabe gawage. Oh, gawabaza gabe gawage. Galabatia gabe gawage wannan zage lokacin gawo gawabasa gabe gawage gawabasa gabe gawage zage oyo gasmiyemo zage oyo gasmiyemo wannan zage ma waje lokacin gawabasa gabe gawage gawabasa bagi kuza umaji gwawa bagi tekwaza umaji gwawa. Ona lokaci bego na bagi. Gabya zobe Nawa baza gabe gawagi Nawa baza gabe gawagi Labati ya gabe gawagi Labati ya gabe katize Kaina katiyama tije doda soba Nawa baza gabe gawagi Nawa baza gabe gawagi Dayege yawo yama Kai lokaci yawo yama Wana yage zage wade lokaci yawo Nawa baza gabe gawagi Nawa baza gabe gawagi To jaman shi tukpanya dj TMS gata iwodona ntu ene na suna gan zagi shadawa e baza agabi eganwagi. To wala katuni ni guba wuta na dan ni no na wi izana ya shiri na tiana. To jamaji e ba e ga na e gimba ni na e ti ga ni na e ga ga ba zo na e mejoji e tin zagi jo mace e ji tin zagi ya na ga e ti zagi yen tugi jo e bo lokacin na gba nike no ije na da wa ga chun lelo chun le ji gan nzagi ji a di lokaci da ba ga so mu ga tin zagi le sashi aga be ga wa bagi ella da bagi ni bo to o maga ci gan le ije na kino na ze soko unlaya annabi mushi jiwa na gana ije ga lolo bagi wa bi azo ya nzagi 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 bagi ni kete zagi na pe patumbo na wa bi gbagba so bo shiga bo mishi le ni tin ya ebu ndi bu katun aya nzagi na ga wu na nga iza nzagi na ga de palo pana wa won ze ni asungwa na wala tin ya mushi alo ya wona so kino na katun bebe na zauna. To jaman shi tugbani de yi dabe DJ TMS eni una de mula e gaji pon saran nga egin zagi shi gbani na fi zamani nona àwọn bagini ní alasungwa gachi bagi gwama gagawa wa bagi ebewo aziki ko enduchi na undi noma mini ni na jonke lo ti agagan ijege dazuba baja bia molo nzagi wọn bia kwa ode ba wade nzagi guo etiyan bagi ninio soko ya igin zagi ji ibana jan amfani be albarka na biya ci mi da be etiyaba yan shiri yan inan na mi na ku da don shi labiya yana Shehu Usman Dan Fodio ya ci gun iburu be shi horo na ya de labe yayi na daga dukuta ce dai na ce shi ne Patjon Africa.